Halo, assalamualaikum teman-teman semua. Berjumpa lagi dengan kami di Hyun Official. Hari ini kami berlibur ke Taman Burung Taman Mini Indonesia Indah. Harga tiket masuknya tadi Rp30.000 ya satu orang, dan anak-anak usia 1 atau 2 tahun yang tingginya belum sampai 80 cm itu masih gratis masuknya ya teman-teman. Adik Hyuna jalan. Ikutin kami terus ya. Oh iya, sebelumnya jangan lupa ya subscribe dulu untuk channel ini. Iya, ayo. Burung pelikan deh. Iya, jalan lagi. Itu kucing. Ada salfok. Itu burungnya tuh. Ayo jalan. Digandeng atuh. Masuknya lewat sana tadi. Masuk sini, Ling. Kita masuk ke dalam kandang burung. Yun bertemu saudaranya. Aku. Halo. Oh, dari tadi ya. Naik. Hai. Putar-putar. Hai dulu dong. Udah muter-muter, tapi nanti ada pertunjukan yang di kayak khutbah itu jam 11. Jam 11 nanti. Ini baru jam berapa? Jam 11. Ya kan lihat itu. Putar-putar dulu deh. Ini udah muter, ada muter. Ayo. Ada ikan nyasar di Taman Burung. Itu burungnya lagi ngintip.
Ali lihat apa? Apa? Yung Tuh, banyak banget. Ya. Oh iya itu. Apa? Ini apa? Tonton sini, tonton. Putih kayak putih hitam. Ini apa? Kayak hitam. Ini apa? Kayak hitam. Itu baju tuh kalau mekar tuh kok. Oh iya. Oh iya dekat-dekat. Emang kenapa? Aku dicium sama burung. Kalau dicium, dipatok. Iyalah. Hai, adek. Burung. Emang gitu bunyinya. Tahu. Mekar dong burung. Ya. Ekornya. YouTube mah. Udah. Jangan, yuk. Ini pelan. Satu nih. Ini. Teman-teman. Ambil kak, tangkap kak, burungnya tangkap. Boleh ke sini? Boleh. Pelan-pelan. Burungnya tangkap. Wah, Coba aja. Kalau mekar nih cakep nih. Iya. Nggak ada yang mekar. Mekar dong. Mekar dong. Kenapa? awas. Ini cakep loh burungnya loh. Goyang-goyang. Ya udah lihat aja. Yang kan sono. Gendut ini. Iya. Burungnya mana? Yumi. Kita ngambang di air ya? Oke.
masuk terowongan. Ayo jalan. Tapi adik. Kakak. Kakak mau foto sama burung nggak? Tuh apa tuh, Dek? Angsa. Potong bebek angsa ya, Dek. Angsa di kuali. Kasih tuh angsanya. Pagi pagi rebutan. Ikannya besar banget. Tuh.
Satu. Ih, ada pinter ya. Jangan dituang. Rebutan. Ini kayak ini. Tuh. Makan ya? Oh, hap. Nih kak, Mam. kakak kasih kakak ke dede ya. Banyak tuh. Kasih lagi. Dek. Ih ada angsa, ya ampun. Ntar aku gitu lagi. Nih lagi. Oh, ikannya pada kesini semua. Udah ada angsa lagi. Nah teman-teman, sekian dulu ya vlog kali ini. Kalau kalian suka, kalian bisa like, comment, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Terima kasih sudah nonton.